Kenzur Raxib şerha Celalê Mihellî li ser Minhaca Newewî ye behsa wî jî Kitab-ı Riddetî ye. Hiye qat'ul îslamî bî niyetî kufrîn yanî eleqe birîn eleqe birîna ji îslamê bi niyeta kufrê yanî eleqa xwe ji îslamê dibire bi niyeta kufrê belê ew qewlî kufrî ev ya ev ya fi'l e îja ew qew yanî ev eleqe birandin e ew qewlî kufrîn ew fi'l e mukefferî ya jî qewlekî kufrê ya jî fi'leka ku pê kafir dibe. Alo. Seyda. Alo. Efendim. Li ba te deng tê ez ona. Ha? Li ba te deng tê ya. Tamam devam kir. Sewaun indî ev ya fil qewlî çi ev di gotinê de be qalehu îstihzaen di gotinê de di vê tiştî dibêje çi bi tinaza bêje ew înaden ya jî ji eksê dibêje ew îtîqaden ya jî bi baweriyê dibêje. Wehaza mislu qewlil cewherî ev ya weke gotina cewherî sewaun. Ev ev kî Levê? Ev haza kî ce? Ev qewl işaretî bel qewlê va ye. Vê sewaun qalehu îstihzaen ew înaden ew îtîqaden a ev a sewaun. A evê qewlê anê belê. Fil qewlî ku me gotibû ya. Wehaza mislu qewlil cewherî sewa sewaun aleyye qumte ew qe'edte. Ew jî dibêje ya. A Sewaun aleyye qumtu ew qe'edtu. A li ser min sewa ye. Ez çi rabim çi rûnêm. A fendefa. Yani Îbranê ka da çawa qumtu ew qe'edtu bi ewê hatiye qulanmişkirinê li pey sewaunê çi tune ye em tune ye li Îbranê ka de jî bi ewê hatiye qulan. Yani ew jî dibêje min seyda got ya qew qewl û kufrîn ew fi'lin sewaun. Yani ev sewaun xwe te ber hev diya ne wisa? Her siya. Her siya. Belê. Ew qe'ed. Fendefe'a taswîbu taswîbu zikril hemzetî ba'de sewain. Indî ev ya def'a wî kiriye ku çi kiriye taswîba zikra hemzê piştî sewaê negotiye. We muqabiletuha bi em. Ne wisa? Yani Ne diyor, ne diyor, tê çi yani? Ez olan fendefe'a taswîbu zikril hemzetî indî def yani wî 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 sürüklemiş dike ku baştir bibiya ev ya yani ew tê taswîbkirin zikrul hemzetî ba'de sewain. Yani piştî sewayê gota ez olan sewaun sewaun e qewlu kufrîn em fi'lîn bigota dihat dihat taswîb bû. Şimdi ku got di pey sewaunê da ew jî tê wekî qewlê cewherî e qumte û qe'edte çawa ew ya qewlekî rast e. Hindî def'a taswîba gere li pey sewaunê hemze were û muqabileta wê jî bi emê be sewaun e filan em filan bide e filan em filan. Ev duyanêka indî hate defekirin. Yani me got Yani ku îla gere ew û em bimîne bi ewê jî dibe. Bi ewê jî dibe. Tamam. Li pey indî îca min ave ku ew û em ne ne ku e hemze û em were. Yani şart ninek mesela bê sewaun aleyye E qumte. E qe'edtu em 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 qumtu. Bi ewê jî dibe. We çawa cewherî gotiye. Belê. We muqabeletuha muqabelekirina hemzê bi emê ku bata. A ev ya indî hate defekirin. Yani di pey sewaunê de hemze di pey hemzê de îca qarşî de jî em batana. Mesela bêje sewaun. Belê. Sewaun aleyye e qe'edtu em em qumtu. Ha. Çawa bi emê tê bi ewê jî tê ama di vir de hemzê jî nanî. Yani ewilî hemzê bîne pey sewaunê de pera jî pey hemzê de jî qarşiliqî wî de jî emê bîne a gere usûl wisa biya ev taswîb ev e dibêje vê piştî ku cewherî jî wiha mane kiriye qulanmiş kiriye enê îcabî ku taswîba viya gerek nake. Erê belê. Yani ev ya cîkî nehwî ye esasen. Ne wisa? Te got nehwî nehw lazim ne ne lazim e. قوم هيا كوار بله. فمن نفى الصانع أو الرسل أو كذب رسولا أو حلل محرما بالإجماع محرما بالإجماع كالزنا وعكسه أو كسي كو إنكار حاشا خدا بك إنكار پیغمبر بك يا تكذيب رسولك بك يا حرامك كو بإجماع حرامه وكا زنياي ev ya helal bike ya jî helalekî Yani oyun yasası diye oyun yasası yasa derxistin zina suç nene. Küfre ne küfre. Bele bele fırtına. Ew ez olan ew hellele muharreme ew aksuye ew harreme muhallelena بعكسه بيجا em mesela mej ببêje harame ya bibêje tiştekî ku bi icma'ê helale bibe harame. Harrame helalen bil icma ken nikah. Ama nikahê أو نكاح حرامه أبيش بكافر به أو نفى وجوب مجمع عليه. ياجي إنكار بك تشتكي كو مجمع عليه. لسري إجماع حاطية كرن أبي راد به إنكار بك. وقت شيء كركعة الصلوات الخمس. رابع بيجة ركعة الميجي نا بيج فرض الميج ركعة يناو قاصن وحال حال إجماع أمة السريع أو كفر. مانع. أبيا أب كركعة الصلوات الخمسة أبيا نرية تمام پر ملي تركاجي أون يعني تبين كي لميد أو كده تند قرآن ده تند لميش يب شيء yok yani. Bir salat malat بيجين كوفيا أوكي يعني الدعاء ويا كرت پر پر ملي تركاش موصل بيجي يا إنسان يكو أواد فكر سيدا دقيق از غلامتنا إنسان که اواد فکرن دوی عقیده دا دوی باوری دانه هنه. یعنی لفرا و لورا و لورا. کی بجی؟ به اجماع تشتکی که ثابت بومه را به انکار و يبكى كفر شد. بله. او عكسه يا عكس ما اقول نفي عكسه. او عكسه. ما اقول نفى وجوب مجمعي يا اثبت نفي مجمع عليه. یا تشتکی که مجمع علیه یا اف تشت هاتیه نفی کرن هاتیه راکن اف تشت مثلا تنیه و او بینه اثبات بك ایجا او جی ای با ای اعتقد وجوب ما ليس بواجب. باور بك تشتكي وجوب تشتكي نواجبه بالاجماع. مثلا كصلاة سادسة وقبل بيش فرض شش فرض الميجا او عزم على الكفر غدا. النية بك أهل الصبي كافر أو تردد فيه يا تردد كتدا أو تردد فيه كفر. فمن نفى كفر. يا جوابه مني. ومسألة العزم حمل عليه قول بنية كفر. مسألة العزم تي عمل كريم لسبب مسألة قوله بنية كفر. أبي تشتهان بيجا بنية كفر بيجا بنية كفر بيجا اب عزم نيته كفرية تحمل كل مسألة عزمي. يعني أوجب بي كافر بما نيت كفري بنية التانيش كافر بما بلى. المزيد على الرافعي كن نيته كفري زي ذاك لسر رافعي. ولم يذكره في الروضة ده الروضة ده أمنيته كفري نقطة وهو أعم أبي عامة. يعني ده عامتره كل نيته كفري ببيجه يعني عزم. از عزم إمام النووي قلت عزم و إمام الرافعي نيته كفري قلت إجا اف عزم جنيته كفري عامتره ده باشه. يعني تعبير نووي كو عزمه جنيته كفري كو تعبير رافعية چتره أو صفحة تشكي فرق ليه بيجازوا دبي مسألة العزم أو عدم على الكفر غدا دبي أو تردد فيه كفرت به أو مسألة يمز عزمي. تمام. حمل عليها حتى حمل كن سن مسألة عزمي قوله بنية الكفر. بنية الكفر حتى كنا حمل كن سن عدم على الكفر. تمام. أو جيكو المزيدي أو. Meseletul azmi humile aleyha qewlu binyetil kufri el mezîdu alel Rafî. Ev qewl jî mezîdê li ser Rafî, di Rafî de tune. We lem yezkuru fi rewdetî, di rewdê de jî zikir nekiriye. We hewe ev ya e'emmu daha am e. Ev mesela ezmê daha am e. Ha. Belê zola. Wel fi'lul mukefferu. Fi'la ku îja me pê kafir dibe. Wel fi'lul mukeffiru. Mukeffiru. Fi'la ku wî kafir dike. Ma ma te'emmedehu istihza'en sarîhan bid-dînî ew cuhûden lehu. A. Ew tiştekî ku qest bike, qesten. Qesten bibêje. Bibêje istihza'en, tinaza bike, sarîhan açix e, bid-dînî, bi dîn. Istihza'en sarîhan bid-dîn. Te'emmedehu qesda wî fi'lê bike. Îster îstîzaan sarîhan bid-dînî. A ew cuhûden lehu. Ew cuhûden lehu. Tamam ya bi dîn tinaza dike ya jî înkara dîn dike. Mesela. Ya mîsala îstîzayê. Aha. Ke îlqaî mushafin bi qazûretîn. Weka ku haşa Quranê bavê. Neyse mane neke, mane neke, derbas ke. Tamam. Bi îca bi îcami zalî, qazûre, we sukû we sucûdin li sanemîn ew şemsîn. Ya jî ji pûtekî re re secdê ya ji rojê re, fekullu mîne selas naşîun an îstihzain bi dîn. A vana tev jî îstihzaa ji dîn peyder dibin, ew cuhûdin lehu ya jî înkar ji înkara dîn ku peyder bibin. A Belkî ev wan esastirûşa dikevine berê nakevin. Lewê? Esastirûş dikevin berê nakevin berê. Asastirûş nizan. Asastirûş jî yani. Belê zona. We sucûd ew çi fe kullu. Ew jî qesda tazîmê be ew jî kufr e we. Weqtesere belê belê. Weqtesere fi rewdetî ke eslîha. Îqtîsar kiriye di rewdê weke eslê wê elel îstihzayê ema îstihzayê tenê gotiye. Ew cuhûden lehu negotiye. We we misîle bîha we mesele bîha örnek aniye ji îstihzayê re bi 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 vanê hanê. We mesele bîha bi îlqa û mushefîn û sucûd û senemîn ew şemsîn evana tev îstihza örnek aniye. Na na. Lê? We mesele mîsal aniye Bîha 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 û seîkî fi qazûretî awa. Ê her sê, sê tişt ne zolan bîha demîra hayê raceba her sê ava ye ya na? Dibe kî mineke wextasere fi rewdetî binê dewam dike dibe kî fe kullu mine selasetî naşiun an îstîhzaîn Tamam. îstîhzaîn bî duynî îstîhzaîn bî ew cuhûdîn lehu Tamam. we îxtasere fi rewdetî kasîya alel îstîhzaî sadece gotiye îstîhza negotiye Tamam. cuhûd û Tamam. Behsa cuhûdê nekiriye. Ha. Û we mesele bîya a bi van her siya örnekanî. Ah. Xweş. Wela tesihu riddetu sabiyyin. Riddeta sabiyekî nayê qebûlkirin çimkî ne mukellef e. Wela mecnûnîn wela mukrihîn ey la î'tîbare bima yesduru minhu. He? Mukrehîn. Mukrehîn. Ey la î'tîbare bima yesduru minhu. Yan tiştekî ji wan were meydanê î'tîbar jê re tune. Mimma huwe riddetun min xeyrihim. Ha, mimma yesduru minhum ji wan peyder dibe, mimma huwe riddetun min xeyrihim. Yanî ku ji xeyrê wan biya, ku mesela ne sebî biya, ne mecnûn biya, ne mukreh biya, ji wan peyder bibiya ev ya riddet olarak dihate qebûlkirin ema ji vana were meydanê nabe riddet. Çima? Li întîfayê teklîfê vana ne mukellef. Welew irtedde fecenne lem lem yuqtel fi cununihi Eger murted be û dîn bibe di esnayê dînbûnê de nayê kuştin. Çima? Liennehu qed ye'qulu we ye'udu ilel îslamî Dibe ku hişî were serî wî û bifetile were musulman. Wel mezheb sihhetu riddetu sukranî we îslamîhî Mezheb ev e ku sihheta riddeta sukranî û îslama wî. Yanî însankî serxweş be, murted bibe, û di pey de musulman jî bibe viya qebûl dibe. An we îslamî an ridetihî yanî ku musulman be ji rideta xwe fetwa bire musulman be viya qebûl dibe. Yanî weka evê dîn û weka zaroka wan nîne. We fî qewlîn. Yanî dibe ki ji bo ku sekran teedî ye û bi xwe serxweş dike ew ya ew kî rideta wî jî îslama wî jî geçerli be. Ê rast e me berê viya derbas kiribû. We fî qewlîn la tesihu riddetuhu. Di qewlekî de gotiye riddeta wî jî qebûl nabe. We qetae we qetae ba'duhum bi sihhetiha. Û ba'dekî jî qet'î gotine riddeta wî sehîh e. We fî qewlîn la yesihu îslamuhu. Îslama wî jî ne sahî ye. We în sihet riddetuhu. Eger riddeta wî sahî be jî îslama wî ne sahî ye ku bi fetle were musulman be. We qeta'a ba'duhum bi edemî sihhetî îslamî. Hinka jî qet'î û aslen gotine ne sahî. We tuqbelu şehadetu bi riddetî mutleqa. Hinek şehadeyê bidin bibin filan kes murted biye qebûl dibe. Mutleqa. Yanî ey ala wecihil îtlaqî. Mutlaq bir şekilde. Yanî ew ew şadeyiya wan ew ê ana ji xwe bêje yanî ku ne mutlaq be çawa be ne mutlaq be ana mutlaq olarak bê qeyd bê şert ama ku şadeyê lê bidin ew şahid adil bin ne adil bin çawa be qebûl dibe. Ve qîle yecibu et-tefsîlu ama gotiye ger tefsîlatî hebe tê de çawa li xilafin nasî fîma yucîbuha. Yani ama bê filanke ji dîn derketiye olmaz. Gere bêje a ji bo viya ji dîn derketiye. Li xilafin nasî fîma yucîbuha. Ji bo însan di tiştê ku wacib dibe li ser wan di wan de cihê cihê ne ayrî ne. Mucibê mucibê qetlê îxtilaf Mucibê qetlê de. Belê. Mucibê riddetê îxtilaf lê ye. Belê. Wel ewelu qewlê ewel ku mutleqa dibêje qale li xeteriha la yuqdemu şahidu biha illa an basiretin. Ji bo tehlîka vî tiştî heye însan kî şadeyê bide zû bi zû şadeyê nade îlla bi zanîn şadeyê bide. Fe'alel ewwelî li ser qewlê ewel ku mutleqa ye lew şehîdû bi riddetin û feenkere. Va çend heba rabû şadeyê da got ya murted biye û jî înkar kir. Hukime bi şehadetî. Ew bi şadeyê were hukimkirin ku ev ya murted biye. Feyelzemu en yetiye bima yesîru bihil kafiru muslîme. Gere ev ya înkar bike jî gere rabe tiştekî bike ku yekî kafir musulman dibe eşheda xwe bîne ya rabe li mêj bike ager tişkî wisa bike. Piştî ku kafir pê musulman be piştî ku evana hukm kirin şadeyê dan bi riddeta wî artık riddet qebûl dibe ew jî gerek eşheda xwe bîne ji bo ku musulman. Ve ale sanî ku me got lazim e tefsîlatî la yehkumu biha me viya nayê hukm kirin ku viya kafir biye. Felew qale kuntu mukrihen mukrehen. Mukrehen. Ez bi min re bi zorê hatibû kirin we iqteletu qerînetun delîlekî jî heye mesela ke usrî kufarîn weka esareta kafira lehû ku ev ya destê kafira dabiye sudîqe bi yemînihî ev ya son bixwe ew were qebûl kirin we helefe. Sudîqe qebûl be bi yemînî son nexwe son qebûl bi son bixwe qebûl dibe. Û we helefe ew ya son bixwe. Çima li îhtîmalî kewnî muxtaren ew ê son jî bixwe şikê dibe ku bi kêfa xwe gotibe. We îlla ey we în lem teqtedî qerînetun eger qerînekî tine be ku viya bera mukreh biye fela yusdequ jê nayê qebûl kirin. Fela yusaddequ. Fela yusaddequ we yecrî aleyhi hukmul murtedî û li serê tê îcrakirin hukmê murted. Welew qala ey şahidanî eger bibêjin ev her du şahidê me lefaza lafza kufrîn ev ya gotineka kufrê gotiye fe îddia îkrahen ev ya jî îddia îkrahê bike bêje bi zorê min re tê kirin sudîqa mutleqa mutleqa ew ê were qebûl kirin. Sudîqa yanî gotina mukrehê were qebûl kirin a. Bi qerînetîn ya jî sudîqa ew ê ew gotina şahida were qebûl kirin. Sudîqa mutleqa yanî mutleqa şahid yanî bi qerînetin ew çi qerîne hebe tune be qebûl e. Çikî gotin kî way gotine. Wel hezmu hezm ev e en yuceddide kelimetel îslamî. En yuceddide kelimet. Hezm yanî qet'îbûn ev e gerek gotineka îslamê nû bike ava jê fil. Yani ji bo ku evana gotin kufir ew jî got na en îsî kelîma îslamê tekrar bike ji bo ku ew amzan Müslüman. Belê. Welew mate ma'rûfin bil îslamî en îbneynil muslimeyn. Eyekî bi îslamê hatiye naskirin Müslüman e û mir di heb kurê wî hene ew jî Müslüman in. Feqale ehaduma irtedde femate kafiren. Bavê me murted biye kafir olarak miriye. Yekê got, yekê got. Erê yek ji wan. Fe în beyyene sebebe kufrihî ev kurê wî sebebê beyana kufra wî bike ke sucûdin li sanemîn weka ji pût re çiye secdê lem yerîsû ew weraset qet'e dibe. Ev ya nabe warisê wî. Ve nesîbuhu fey'un para vî sebiyê ku şadeyê lê daye dibe fey dibe beytulmal li beytilmalê. Ve keza eyn wisa în atlaqe yani hema mutlaqa bêje li qerîne neyne nebêje mesela ke sucûdin li sanemîn nebêje. Sebebê kufra yê dibêje. Ey lem yubeyin sebebe kufrî fenesîbû dîsa fey'un fîl azhar qewlê esasa çima lîqrarî bi kufrî ebîhî divê bavê min kafir bîye ji bavê kafir sebîyê musulman mîrasê nastîne. We sanî qewlê di diya yusrefu îleyhî tê sarfkirin bi bal vî sebî va. Lîennehu qed ye'teqîdu ma leyse bi kufrîn bi kufrîn kufren ev dibe ku Evî merivî, evî merivî bawer bike tiştekî ku ne kufr e wî kufr bawer kiribe. Yanî vî sebî, sebî. Liennehu qed ye'teqîdu, dibe ku vî sebî bawer bike ma leyse bi kufrîn kufr e. Tiştekî ku ne kufr e û wî kufr li ser bavê xwe hesab kiribe, a di viya de dîsa malê wî tê vetfetilandin li ser de. Seyda tu li wê yî? Erê. Wesalisu, Evê siya El Azhar fî esl Rewde, Azhar evet di eslê Rewde de ke kel wecîzî weka wecîza Xezalî yestafsilu ew ê tefsîlatiyê bike vî vî sebî. Yustafsalu. Yustafsalu ew ê tefsî teleba tefsîlatiyê jê were kirin. Teleba tefsîliyatê ji mêrik bê kirin. Ev ji kurê wî. Fein zekere ma huwe kufrun, eger zikir kir tiştekî ku vayî kufr e, kane fey'en malî dibe fey. Ev ya jê mîrasê nasîne. Ew xeyrê kufrî tiştekî got ema pê kafir nabe, surife îleyhî malê bavê wî dîsa mîras û welat diçe serê. Ve iqtesere fil muharrer alel ewweleynî yanî surife îleyhî û me gotibû ku nayê serfkirin bal va. Ya surife ya ne surife a muharrerê van heriya tenê zikir kiriye. Ve fi şerh sexîr alel exîreynî li ser exîre gotiye ew ê yustefsalûye Ew ê Yusuf Salû Sanî salisê dikî. Lebê? Yus sanî Yusrefu îleyhî salis el azhar fi asli rewê kilî yustafsalu. Yustafsalu û li ya jî Yusrefu îleyhî belê. We rucihe fîhî es salis. Di muherrerê de tercîha qewlê salis kiriye. Sêda bes heyşê me bel rab sekina. Ez û nam. Me 22 deqa xwendiya. Me 22 deqa xwendiya. Tişkî nave îşê min e. Ê tamam.